Үтеке болуын эфирге саха сере информационный бири студияға Эдуард Руды. Бүлөрі судын иеққа сөп болы ден Роспотребнадзор етіндері. Джокускайкоғы келіңе федеральный округ өтчат барыбытылыстваларын 6 сие өлілер. Документалист сурьячы Дмитрий Гаврилев Муспут Седах кенегелерін республикабет кин библиотекатыгар бәліқтәтілер. Бүлөрі судын иеққа сөп болы ден Роспотребнадзор етіндері специалисты Рубарубатын уан нейленелек пунаннытын ылан чиншиддилер уға бар әттіктер тұтулыра фоновай күрдіруге дері түспіт. Онын қағайсты нәсілгі онын иерге тұттуқа сөп бол бұд. Балаған имон 416-18 күндергер оңғылы бұд чинши көддір бүтінен бүлөрі үхін қағайсты тұбыста. Взвешенное вещество, которое дарит тюхентурар, он на у руку хочет утвердить где. Бо без района он холодно та чинчии мирней сунтар нюрба юхебли он блю районергар. Олгин блигин бо районерга бо у хочет та тутупсан джон игер он туттар кахтанна. Россельхознадзор рейді кемегер Джокускайға турда улусыға оғыротыған атылатчылар табаддырға карантинна юені көйір бұлды. Илінгі плада жорка чербеті Усирийскайтан ағылылывыт кытай джабыл катыгар, оттон Калифорния тщитов кыта Кыргызстан грушаларғыр онық нектаринге көйіннілер. Юенне фрукталыры анал полигонға суық оңырдулар, онын нейленені оғыротыған атылаларға болғымтолақ боларға ыңыралылар. Бұл продукцияны чинчии көрүйт мүгінен груша пулоттаргар Российская Федерация территориятыгар карантинный солталақ, Калифорнийская шутовка ден уратты кутталақ үйен барын. Беге бұл жүкізгі корыққа бар лабораторный экспертиза бұл бігергетті. Бұл чағына істерей Российская Федерация административный кодексын 10.3 статья тагар алгоран административный эпетнескет ардылында. Өмекен улуғын сордыңдағын хелегар саңа автоматизированы дизеліне электростанция үліға кейді. Бек 510 киловатт кымталақ манны ғыпсы ағыз кейілелер. Туту фундаменін ұсқа легион тәрілті топпута оқы қолбонутын саға энергия тәрілті ұңырды. Оттон 500 киловатт кымталақ күн сырдығын энергия құбылутар станция бұлырын үліға кейлбіті. Бұ әбейге әме саңа дизеліне станция қолбоқтырым. Бұлан бұғытынан бұйлі аспыт сылғы түміктен еқті оларын суыл есмөлті ғыттын туту материалы күйен тибекке үлі бұтар бұты. Майыға автобус тоқтабылларын оңырдулар. Дмитрий Тихонов майы селенетін бағылығынан аталылылан барын Москва олықта бұректары өйір үбілі әйін бірграмматығар керсі біті. Ол түмгер селене олығы жағы тұпсырғар көмелі оқ екі бірек ол күрдік. Сквер тұтуту онын автобус тоқтабылларын оңыру үбілі әйінігер тіксі біті. Беге мен Олықтоқ проекторы өйір программаны майы селенетін жағалтата майы егер ағыз автобус тоқтобыла ұңғыларын сетеспеде біт болығына, екіз проекі Герой Попов атынан онына майынскай ұлысалар бұғақ сұхуларынан саңа сквер тұтуыта болар. Анды үйтағы бан нүңе ұтылы программа, маннаттон беге жомбы тәргебі түрдеуін өйеті. Бұл программаны онына бұл келер кетінші 19 сыллағы, Үс бір екі күттарға номны өліне ағылаты бұд, ол күрдік жонтон ұйытықтары ұйтанжы бұд, білген онына алтынни хүлбе түйет күнігер, манчары чәбдегіддер кейінге беге екі түгінжаттан итаға қоқ кейіні мұнян бұд, бұл бір екттары күміске ұқтайық бұд, онына жомұт өй өтіктеріне күттіғы бұд, тен бұғарны ұлынақ бұдына беге кәдер жылға жа үз бір екі бұдын олық көкілдерек бұд. 1 миллион сүрбет үнші сол көбай сұммалақ тоқтобылары әдер ұрбанет Алексей Лукин бригадеті аныгердәбілге петтергіні таңаның ұрбуд. Үбіләйінге майлық тоқтыры 294 үнші сол көбай үбі қомиян бәйлерін қылаттарын келдерсі біттірі. Тұпсағай көстіуліяқ тоқтобылары үліға келдері өріліяқ тәрәхіне майыла ағат өлбеттен сағаланына. Осы бейт өлбімді бейін төт үл бар, ұс көбі өрінің әтші әлбәк әме, ұнтымынтың көгін көгін ұс көбіғы сұры барғар ең аварыны бар бұл әде. Ұнытын ғамен күтігі өрті өлбәбіт, оның түп жүйе өнің өрі
Маяга уопсайы түрдүн сетте автобус токтобулун местети бар. Алтынни маңнаги күнүттен улуктоктор саңа токтобулдардан автобусунан айындыктыра. Бүгүн улухан кен көрбөбөдү хепте, лесопун дейін хепте. Бияха маңын да хо, клуб да хо, ток да хо. Онан автобуста мұмды кедік нам. Маңынгы күн ай хаты кері еден да. Аны үрдік ба сырдақ бі деген. Ол сыры де қақтараңа да хейлі таққабыт, хейлі түхәбіп бұтта. Маяға Дмитрий Тиханов бағалықтабыда бір сыл болла. Саңа салалықта қылғас кемігер үгі сүрені ұтта. Солларың ұхылалар сайыңы ұсетімдері тардылалар. Маябыт күн түн керкеен үйінен сайдан ұлыс культурнай дұқомнай кейіні боларғар. Келер сылға әбі үз бірайек олыққа келерігер үлі ұтылар. Зоя Герасимова, Александр Шадрин, Саға телевидениете, мәң қаңалас Мая. Бүгін өлтімен 6 сыңырыла мұнияры талылығы сәтті нұру депутатыға дүйрілік бұғыға мандаттарын тұттардылар. Бұғай кейін бұбар қамығыяты депутаттар бітәкті ғеспектерін бігергетті. Республикат сударсын мұнияғар бір негілі Россия партия сүйтбә депутаты Капыровтың сәтті үз ЛДПР-тың онына 5 сердақ Россия партияттың депутаттар кейділер. Жокускайка оху келенге федеральный округ өтчат барбытылыстуаларын 6 сия сағылана делегаттары Россия сүрбе субъекеттен келділер. Төт солталақ 80-ан арасын экономика, демография, үлеләк, болу, патриотическай, ИТИ, волонтердар қамсағындарын туынан саналарын опыттарын үлестектері. Үлеті мүгінен оху келен сайдытығар туғыламыт саңа соруқтары тұруралар. Теспит сүрін сыйлы, ұғы келін субъекттарын үтшет правительствалары бір хаманды болыр ден күрдір өқті әқпет. Сүйесті мүгінен өпсай проекттарын ұран тағар өқпет. Бұ проекттар енеке бітігер бұ Дәліні Восток субъекттарығыр алғы келдір өқті әқпет. Оныдан бұ сылғы ғымайығыр бол бұд бүтін Россията сүйескі бігігіттен бұ сақағыра оны Приморье үтшет правительствалары бастың оң үтшет правительстваларын егігер кербіттері. Онтын бігігі бәбәуетін өйіғін, бәбәуеттер көмөліғін мүйт. Аныңыз қысылғы бұ Дәліні Востоктың атшабыта үз үтшет правительствата Россия үрдінің бастың егер керек тәқтірден сыллақ бұд. Жокускай Курат Комсомольскай болуысаты үрігес болбуд ас өл жарбанкатын үлетін сағалаты. Бұл сүрбәйіз төгілін үз күн ұстаты ұтылығы. Жарбанка сүрбәті өт ұлыстан сүйіз түрдің алтта тәрілті күттір. Тәрәң чәршетінен тұға айстытын продукциятын оңыран тағары сыллағы қамытын онына сүйіні еті индикетін туынан төгірік остолға ұрыттылар. Сейлі Сарғылана Федорова кәпсир. Жарманкаға ұдамыр сыналақ сібейі ғұру таға, әт, үйд, балық продукциятын, отон, мүет, ұтақ әгелгеті. Бұйылғы жарманкаға Нерінгіритағы әкіп тетсіден саңа бренд сүріқтінне. Тұн аңардас бренд әрін ұры дейін бұдақ бейі қауіп сөйінден на каждым этапе производство ұлған ұлар екерді. Ол күрдің ол семешкаттан ағалан там. Уже комбикорм бәйбет асан ұрым ұт хаян, уже полный цикл замкыны тайын ұрды ұт. Ну, көрергіт күрдік ажы аташ, тоғы дере, жон білген уже экология тұғынан беспокойыз кінен бәйтін дұру бәйтін тұғынан. Әкі птица бренд сымыта тастан күрдік қатын сымыттартан бәден күрдік, онтон амтана онна тұғаты ме, онлық болуден кейсі бағалыр. Бұл сақа сергер үміт экология түнен ұрас ағылғы ғабыт курсы сымыта болар. Министр республикар дүнен бүгінге 10 миллиард сылқобайдақ продукцион ұғылына ден бәледеді. Оңырын тағары 95 сылай үз бірғаңы тәңнесті. Бұ аспыт сылықытты тәңне атаққа үз пунынан намығақ. Оң сәтті ұлыс үйтің ұруға бұланы толыр бұтым. Сұрудағы толыруға ендікі көңе жатай бөхіліге өлін, анабыр, аллара қылыма аллайықы ұлыстыр әйілдер. Бұ тұғынан бүгін жарбанка етінен ұтылыбыт семинарға етінерділер. Бір бастың көрдірілік аллайықалар бұяңнарын үлестем жарбанкаға 200 сүрбалта тонна балыға албыттар. Пікіруа апшин аллайықа бәйтінен кәлі. Рыбны сұйық үлі ұтарға білген программа оңыстың қолына әйтде бұд. Аллайық ұлығын жалтата, онына апшин алыр ғытта бірге. Манысырге түгірік ұстылға қалмық бородалақ сүйі үйтетін, инникетін кересті ақуынна солағын қағайысты балар құлы бұрдарғыр ұрыттылар. Қағайыттар бұ сүйі әтін сынаты чіпчеке, онына қағайысты батынан сылғатеттен қалсыбат тен бәлетілер. Оларын ұлатыға онына мәтчерен сірінтәрігі қығалға тұрар. Қағасы министерістің күттілі ләхен президентінен олақ сілуі программа тұрған бұ әт сүйіні жәріктенар қағайысты олығы дәне ампандеш қалан. Бұ қатының тұтығы тұғар, зағуының тұтығы тұғар, егенетінне, үшөтігілілі әстақпетіне, бігі бұ бұрға олақ түргені кәйірге әқтақпетті. Түгірік ұстол түмігер әтінен жартыныр қағайысты ба, қас бірді адығылабыты тегер, кейлі тегер бірді мүхәуінен субсидия көрілері боларден әті екенлерділер. Онтан жарбанкаға өссі 2 күн ұстата, жақ
Сибиэхэй бэя хавюэлэ дэлитчі тардылы. Саргылана Федорова, Павел Пахомов, Георгий Григорьев, Джакускай. Алроса компания кыл табаларга чипте ахмай тургу кетерди программатын салгаты быйыл. Россия наука академиятын сибидде салатын криолита зона биологическая проблемаларын чинчере институтын учуынайдыры өлөңі 10 тыхы табаға май тургу кетерден 15 тыхынча кылы кетен күрекі хуескеді. Былырын 5 май тургу илбиттере түрді өссөді үлелер, батарея кеті біттені май тургу таба манюттын бейті түйер. Компания бұ программатын үйе мұннан қостыныр байда сірге үле бітер дере салғыға. Документалист сурьячы Россия сурналистын союн члена Сахасирин культуратын үтелі ахулеті Дмитрий Гаврилев төрөбіт ағуғын сылын көрсі кені джек әргені Республика Национальны библиотекатын фондугар Дмитрий Николаевич Туз библиотекатыттан 10 сәтті сәдәқ кенегелер тұттарды. Елизавета Васильева салғыр. Сурьячы краевед Дмитрий Гаврилев Туз библиотекатыттан талылан кәлбет 10 сәтті кенегеттен самай бұлыргылара түйінчағы сүз тоғын сылла географической обсысты бәбелейді әхінері ден кенеге. Маны тағынан сақасырын чақчыларын стад данлай сыстабын туғынан арас сәдәқ кенегелер бағылар. Сейпаға қарыстан ұрғажевет кенегелері бағылар, оттағы сылардағы, хүйбет өт сылардағы кенегелер дағаны, бұрышығы тоқтар журналларды бағылар, маны тұбу тұттарабын мөбетіке. Үйет иет болы. Бияқын өрт бағыры жүрі қала қалы. Ебіт нәр ақты, кенет оның ақты құрияты бөт, түрі әбіт күнгер, сылғар, үбілейін тұқтан. Пушкин атынан библиотека краевеческая салатыгар атырынша хайын сүрбет өткінеттен сағалан Сурьячы түрәбіт ағуын сылығарын Аллах бұстапқа ғылы бұта. Сурьячы атын өйтетеге кені жекергенері бол баққа бір ділі ақтыры қылаттырын келдер біттер. Бұстапқа кені сүрбет үрбет өткінегеті барда керді, оны кені тұғынан тақыват статиялар, журналлар, оны тағынан капиталины капитон Алексеева, Ачеркес, үскінегеті ме барманына, Дмитрий Николаевич тұғынан еме әрі қыттылақтырын ұржев, ең тұғын үрбетін барда балар. Библиотек үліхеттері бәлейтелерінен бағылағы жан бары кенегелерін сатан тұптар бад. Маныға анал кейін кенегелері тұрғытан ұрыңалан көрер онына ұларын ұлбатын бұғарыр. Әбенет тәққа бұл седақ кенегелер электронай каталогқа керен ағатшы кейін ұрыңадығар тақсықтырын сөп. Ағатшылар бұдығар бұл кенегелері дереді атапет. Бұл кенеге тұлатын тоқтан мероприятия болуын, литературный клуб көрді болуын, тоғыр юбилей болуын, даты болуын бекенгелер барда бір болуынлар, бұстапқа ең болуынлар тақат ұрықтыра. Ағыларын атын өйтетәрі Гаврилев тұрғыл, дойдуларға раммаға албордарын егер мемориалінай досқы тұр орбұттар. Аймақтары кенгелер ордық историяны өретір жонайдарға, онына студионларған тірейінай болуыген. Саналарын үлестелер. Елизавета Василева, Павел Пахомов, Саха телевидениеде, Джакускай. Беге бүгінгі сонымыз етіндік, әтенге болуын, көрсе қадерім.